Esto es lo que pasa cuando el estrés te roba la sonrisa. Les presento uno de nuestros casos de éxito. Paciente masculino que trabajaba más de 15 horas diarias. Esta era su sonrisa. Bruxismo, encías inflamadas y cero confianza para sonreír. En nuestra clínica, junto a la colaboración del laboratorio Quiroga, lo ayudamos con una férula miorrelajante, armonizamos sus encías y colocamos carillas Bego. Este es el modelo con los futuros dientes de nuestro paciente. Aquí tenemos los resultados. El diseño de sonrisa de nuestro paciente. Carillas 50% cerámica, 50% resina, 100% natural. Su sonrisa refleja la seguridad que siempre tuvo dentro. Hoy nuestro paciente volvió a sonreír y tú también puedes hacerlo.